Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang hăng tơlơi ƀing mơdah kơ ană ƀuôn sang ta hrơi anai kơmơi mơdah đĭ kơ tơlơi yơt lê. Ta ƀuh ră anai hiư̆m pă lĕ lŏn čar Việt Nam hăng anih lŏn čar tač rơngiao ñu hmâo kơ tơlơi črông sai hmâo bưp lăm lơ 10 truh lơ 11 tơm brơi. Anai lĕ jing lơ 12 laih. Yua anŭn tơlơi kơ ñu ta ƀuh kơ mơnuih ƀuôn sang hăng mơnuih kơnuk kơna laih dơ̆ng hăng mơnuih tơpul bruă. Hiư̆m pă kơ ñu. Yua anŭn ta ƀuh met wa, kơ tơlơi anai lĕ jing yua hăng tơlơi keh găl arăng kơñum tui Joe Biden, ñu lĕ kơ đảng Dân Chủ. Ñu mă bruă hiư̆m pă, ñu ƀu lui ôh kơ tơlơi Yuan pia trách nhiệm kơ ñu mơdah đĭ kơ tơlơi keh găl tơlơi phiăn ană mơnuih ƀơi rŏng lŏn ala anih lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn ta ƀuh lŏm ta, mơnuih ta lĕ hiư̆m pă yơh, ta đing. Ta lĕ ƀuh đảng Dân Chủ anai ñu ƀu nhắc nhở ôh kơ nhân quyền, ñu lĕ mŭt gah cộng sản yơh. Samơ̆ ta pơhiăp tui anŭn tơdah ta hmâo kơsem lăng, tơdah ta hmâo pơñen ôh kơ tơlơi anai sĭt nik ta ƀuh ôh abih bang bruă hơdră. Anŭn yơh mơ̆ng tơpul Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc arăng mă bruă wơ̆t kơ đảng Dân Chủ ƀôdah đảng Cộng Hòa. Ñu nao ƀu djơ̆ yua kơ riêng cá nhân kơ ñu ôh, ñu nao wơ̆t yua tơlơi hội đồng hăng tơpul ƀuôn gŭm trong nước và ngoài nước. Ñu mơ̆ đuaĭ hyu yua kơ ană ƀuôn sang, ñu đuaĭ hyu yua kơ mơnuih tơpul, yua anŭn ñu đuaĭ hyu. Yua anŭn mơi hlâo kơ mơi kiăng răk brơi kơ tơlơi pơhiăp anai lĕ ih ƀuh laih. Ñu yap kơ tơlơi arăng črông sai kơ bruă tơlơi anai. Mơi pĕ ih ƀuh video anŭn met wa. Chủ tịch Tiểu ban Nhân quyền Toàn cầu trong Hạ viện chủ trì. This hearing today. Buổi điều trần ngày hôm nay là một cơ hội rất tốt để cho chính phủ Hoa Kỳ nhấn mạnh tầm quan trọng của nhân quyền và qua đó gửi thông điệp mạnh mẽ đến với giới lãnh đạo của Việt Nam rằng Mỹ sẽ không thỏa hiệp khi đề cập đến vấn đề nhân quyền với bất kỳ lý do nào. Between US and Vietnam for any other reasons. Theo dân biểu Chris Smith, buổi điều trần diễn ra vào thời điểm này nhằm chuyển đến Tổng thống Donald Trump thông điệp về cuộc khủng hoảng nhân quyền thầm lặng tại Việt Nam, từ đó kêu gọi ông Trump đề cập đến vấn đề này trong chuyến thăm của Yua anŭn mơi mơdah anai lĕ mơi djơ̆ mơ̆. Hơčâo Tổng thống Joe Biden, wơ̆t Tổng thống Donald Trump hlâo adih, điều trần hlâo adih, ngày 1 tháng 5 vừa qua, thun hlâo adih, kơ tơlơi mơdah tơlơi yơt lê anai lĕ kơ tơlơi tŭm klôm kiăng mă bruă, laih dơ̆ng hăng tơlơi mơtlaih kơ mơnuih ƀuôn gŭm, laih dơ̆ng djru kơ ană čư̆ čan hơnai lŏm anih ta ƀuh. Wơ̆t kơ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc chỉ trích kơ Việt Nam vi phạm kơ bộ luật nhân quyền về tôn giáo, laih dơ̆ng những người bất đồng chính kiến, laih dơ̆ng những người tù nhân lương tâm. Kơ tơlơi ñu mă krư̆ ră anai. Yua anŭn kơ tơlơi nêu rô ta ƀuh klă kơ tơlơi anai kơ bruă Joe Biden ñu trŭn mơdah đĭ ñu thậm chí ñu kăt sen hĭ tơlơi pơhiăp Tổng thống Joe Biden kơ tơlơi ruă ruê nhắc nhở vấn đề nhân quyền tại Việt Nam. Yua anŭn Việt Nam tự đặt câu hỏi kơ tơpul tơ ñu. Anŭn ñu lĕ hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi kơ̆t tŭ yua tơlơi nhân quyền, Mỹ kiăng thúc đẩy kơ Việt Nam phải thực hiện kơ bộ luật nhân quyền ƀơi tŭ yua. Yua anŭn ñu đặt câu hỏi tơña kơ lĕ arăng. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng lĕ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi mơdah đĭ. Tơlơi nhân quyền yơh hmâo tơlơi hơdip, tơdah mơnuih sa boh čar ƀu hmâo ôh kơ tơlơi luă gŭ tơpul mơjuai mơnuih. Lŏn čar anŭn ƀu thâo yap sa čô lŏn čar tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng hiam klă ôh. Yua anŭn nhân quyền anai yôm kơ abih bang, quyền ih kiăng anai, quyền tự do anai, quyền bình đẳng anai. Abih bang mơnuih ană ƀuôn sang hmâo tự do kah ñu thâo đĭ piar tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng. Hmâo tự do kah ñu thâo tơlơi đĭ piar kơ tơlơi hơdip. Tơdah sa boh čar tơlơi hơdip ƀu hmâo tơlơi tự do. Tơdah sa boh čar ƀu hmâo tơlơi rơngai amăng tơlơi đaŏ ôh, sĭt tơlơi čar anŭn lĕ jing ƀu hmâo đĭ piar. Wơ̆t tơlơi mơnuih kăn mơak mơ̆n. Yua anŭn grăp mơnit mông grăp hrơi ƀlĕ kơmơi mơdah đĭ Jrai New Free met wa ah, mơthưr kơ ană ƀuôn sang ta abih bang hơdră kơ tơlơi keh găl tơlơi phiăn. Yua anŭn tơlơi phiăn lĕ yôm kơ abih bang pô hlơi tui duah hăng tơlơi bruă mă. Tổng thống Biden lẩy kiều ở Hà Nội, Tổng Bí thư Trọng dành 16 chữ vàng cho quan hệ Việt-Mỹ. Nhà Trắng cho biết Vietnam Airlines mua 50 máy bay 737 MAX của Boeing. Truyền thông nhà nước Việt Nam kiểm duyệt phát biểu của Tổng thống Biden về nhân quyền. Ih ƀuh yơh. Thậm chí arăng chỉ trích ñu truyền thông nhà nước cắt xén lời phát biểu của Tổng thống Joe Biden ƀơi anih kơnưl dŏ mơdah bruă. Yua hơget lĕ ñu khăt hĭ lĕ, yua anŭn ta ƀuh ñu trơi hĭ lĕ yua dah Joe Biden chỉ trích ñu kơ bruă kơ tơlơi vi phạm bộ luật nhân quyền. Yua anŭn ñu tơi. Anŭn lu mơnuih lĕ ƀuh Joe Biden ñu trŭn ñu hăng Yuan ñu sa lah, ñu kơ đảng Dân Chủ ñu mơsĕ đôč Cộng sản. Samơ̆ tơlơi pơhiăp anŭn lĕ yua dah ta hmâo lăng pơčen. Tơdah ƀing ih lăng pơñen sem pơklă ƀing ih ƀu ƀuh kơ mơsĕ tơ anŭn ôh. Yua hơget? Joe Biden djơ̆ ñu trŭn riêng kơ bruă sang anŏ ñu pô, ƀôdah kơnung djuai ñu trŭn lĕ trŭn yua kơ ană kuar. Yua ñu lĕ arăng yap sa čô mơnuih tổng thống đại diện cho nước Mỹ. Bất cứ tổng thống ƀơi, ñu không đại diện nước Mỹ. Nước Mỹ lĕ yêu tự do. Nước Mỹ lĕ chống khủng bố. Anai yơh. Abih bang ñu trŭn. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, hiư̆m pă, ta ƀuh ñu tự do mơ̆. Ñu lĕ arăng khủng bố, chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam khủng bố người dân hiện tại, những người bản địa. Laih dơ̆ng, những người bắt bớ, tù đày, những người tin Chúa, những người bất đồng chính kiến. Ta ƀuh tơlơi anai. Thậm chí người dân bản địa Tây Nguyên, ñu lĕ mơnuih ană ƀôn sang ta lĕ ñu lĕ ka ƀu yap ôh ta mơnuih người dân bản địa. Kiăng tơ ñu hăng ta lĕ mơsĕ đôč. Ih ƀuh. Ta dŏ ƀơi anih lŏn čar kơ ană ƀôn sang ta lĕ. Mơ̆ng rơnŭk, rơnŭk hlâo nă rơnŭk tŏ mơ̆ng Hồ Chí Minh ka trŭn laih. Hlâo kơ anŭn Yuan Nam ka ƀu trŭn tum klum ôh pơ ta ƀu yơh. Yuan Bắc anŭn đôč trŭn. Rơnŭk Bảo Đại, rơnŭk Nguyễn Văn Thiệu, rơnŭk Hồ Chí Minh ƀu yơh. Ta thâo soh tơm rơnŭk samơ̆ rơnŭk hlâo đơi ƀing rơnŭk Bảo Đại, rơnŭk Nguyễn Văn Thiệu lĕ ñu brơi ih hmâo kơ tơlơi rơngai. Laih tơlơi phi ƀơ̆ng đăp năng ƀĕ tlê ih dŏ prŏng, kơmrŏng dŏ lu. Kyâo pơtâo ih dŏ jơr. Rơnŭk anŭn. Samơ̆ hiư̆m pă ƀing ñu mơ̆ ăt pơdjai mơ̆ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Ƀu djơ̆ Yuan Bắc ôh pơdjai, Yuan Nam pô pơdjai yơh ta. Samơ̆ anai ñu ngă, ñu ngă mơneč ñu ngă, ñu phưi hĭ brơi Yuan đa, Yuan Bắc lan tràn ñu mŭt xâm nhập mơ̆ng anih lŏn čar Tây Nguyên, tơpơngư ta hiư̆m pă. Thun čul mơnai. Pơdjai mơai anăm ñu ană ƀôn sang ta. Truh ră anai. Yua anŭn hă anai lĕ hiư̆m pă. Arăng tơm tơlơi luật anai hiư̆m pă. Luật tuyên ngôn độc lập. Abih bang kơnung djuai mơnuih brơi thực hiện kơ bộ luật anŭn. Anŭn ông Hồ Chí Minh ñu mă tơlơi phiăn anŭn mơ̆n. Ñu răk đĭ tơlơi phiăn, tơlơi tuyên ngôn độc lập anŭn tơlơi phiăn mơ̆ng čar tač rơngiao. Ñu răk brơi kơ ană ƀôn sang. Samơ̆ ană ƀôn sang ñu ră anai mluk mgu anăm thâo ôh ñu lĕ Hồ Chí Minh ñu đặt luật anŭn ñu lĕ ƀu yơh. Luật tuyên ngôn độc lập anŭn. Luật anŭn lĕ hiư̆m pă tơlơi phiăn anŭn lĕ, tơlơi phiăn ñu lĕ tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng. Anai yơh, không ai tước lấy quyền đấy. Samơ̆ đối với Cộng sản Việt Nam hă anai ñu đối xử người dân bản địa, ta ƀuh mơ̆? Hmâo tự do mơ̆? Hmâo bình đẳng mơ̆? Ƀu hmâo ôh. Anŭn tơlơi tự do, tơlơi bình đẳng ta ƀuh anŭn ƀu hmâo ôh. Yua kơ ta ƀu hmâo. Ñu gô ƀô̆ lŏn ala, kyâo pơtâo, mơnuih mơnam, čư̆ čan. Ñu wai pih. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai rơnŭk rơngot lu. Hă anai dŏ anih gah anih huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Kơ tơlơi ñu sem lăng ñu mă mơnuih ƀôn sang pơgô̆ tơlơi đaŏ dơ̆ng. Mơ̆ng hiến pháp 2013, ta ƀuh laih. Tự do tín ngưỡng, ñu yơh. Tất cả tôn giáo đều bình đẳng, ñu yơh, mơ̆ yơh. Trước pháp luật. Hiư̆m pă bình đẳng mơ̆? Tơlơi đaŏ ƀơi ñu ƀu brơi, tơlơi đaŏ anŭn ñu mă čăm piêng mă krư̆. Laih dơ̆ng hă anai tơlơi đaŏ anai ñu pơgô̆ tơlơi đaŏ anai, nao tơlơi đaŏ adih dơ̆ng. Ih ƀuh. Hă anai tơ kâo hmư̆ gah ƀôn Črô Pơnan Sông Mahang. Ƀing ñu tăm công an yơh, nao čơ mơ̆ng ană ƀôn sang ta nao jơnum pơ ƀut, pơ anih sang jơnum ñu. Sang jơnum kơnuk kơna tŭ ơ. Hiư̆m pă lĕ tơlơi đaŏ djơ̆ bruă kơnuk kơna công an mơ̆. Anŭn bruă anai kơnơ̆ng ta đặt câu hỏi abih bang ană ƀôn sang pô hlơi đaŏ mŭt kơ tơpul Yuan. Anŭn mơi brơi ih lăng mĕt wa, ƀing ta ƀu thâo hră ôh, ta lu tơlơi kơƀah ană črê brơi. Brơi ih lăng wơ̆t mơ̆ng tơlơi hiến pháp ñu anŭn. Hmâo lăng lu ôh, kơnơ̆ng lăng mơi sa črăn lan đôč. Điều 24, hiến pháp 2013, ih ƀuh. Tôn giáo anai, tơlơi đaŏ anai, ƀu dưi pơgô̆ tơlơi đaŏ, nao pơ tơlơi đaŏ adih ôh. Tơdah ñu kiăng pơgô̆ ih mĕt wa ñu ƀôn sang. Brơi ih laĭ tơ ñu. Brơi ñu kĭ ƀơi hră anŭn. Laih dơ̆ng ñu ƀuăn mă mơ̆ng hiến pháp ñu anŭn ñu đại diện brơi. Tui mơ̆ ñu nao bưp Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Tui mơ̆ ñu pơdah ƀơi kơ tơlơi đảng kơ tơ ñu. Mă bruă anŭn. Anŭn ană ƀôn sang ta hă anai mă ta ƀu triang lăng đơi yơh ta lĕ luh tơ ñu. Ih ƀuh. Ta lĕ luh tơ ñu hiư̆m pă, brơi tơlơi đaŏ anai nao tơlơi đaŏ adih. Ta či hiăp kơ lĕ ñu ta huĭ ƀuh ih pơđĭ deh ñu ñu čơ anai ih anai jơnum rĭm kuah rĭm hrơi, rĭm hrơi čuh anai jơnum. Anŭn tơlơi đaŏ hiư̆m pă. Tui hrơi tăm brơi tăm tơm tih anai kơ pơdah lơ̆m tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ akŏ ñu mơ̆ng Hà Nội adih. Adoh laih tơm rup Hồ Chí Minh. Adoh bơni kơ Ơi Adai. Yua anŭn tơlơi mơi mơdah, tơlơi yet lĕ, ta ƀuh lu mơta, tơlơi rơngot kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta. Brơi ta ih sem lăng. Tơlơi đaŏ, ƀu djơ̆ nao tơlơi đaŏ sang jơnum mơñum brơi anŭn ôh. Ta hmâo tơlơi đaŏ. Hmâo Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ih nao ƀing ih nao mơnuih lu anŭn ôh, ƀing ih hmâo Ơi Adai. Pă ƀing ih nao, hơčô ƀu dua tlâo čô Ơi Adai dŏ ƀĭt. Tơlơi đaŏ mơ̆ ñu lĕ, ñu plư kơ ană ƀôn sang ih kơnuk kơna anai ñu lĕ, ih nao tơlơi đaŏ gah kơnuk kơna brơi anai yơh, hmâo tơlơi rơngai tự do ñu lĕ. Leh dơ̆ng ñu lĕ hmâo tơlơi mơak. Tơlơi đaŏ či hmâo tơlơi mơak. Ih ƀuh, tơlơi đaŏ či hmâo tơlơi mơak ôh. Tơlơi đaŏ khŏm hmâo tơlơi lông lăng, tơlơi đaŏ khŏm hmâo tơlơi tŭ ư hăng tơlơi ră ñik ñak mưč kơmač. Tơlơi đaŏ anŭn hmâo tơlơi đaŏ tlaih. Anai ñu ƀing đaŏ ta hơnai ană ƀôn sang ta hơnai mơnuih lu, lu, ƀăn, ƀăn, rơbâo, rơbâo. Dŏ hơnai đa tha sing yang, đa mục sư lum đai. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh Yuan plư tơ ñu nao mŭt sang jơnum Yuan kiă kriê, ih ƀuh. Tui tơm tih kâo ră anai mơ̆, hiư̆m pă ñu lĕ. Ƀu djơ̆ ôh, ƀing ih lĕ mơi đaŏ kơ Yuan mơ̆, đang Jrai ta mục sư Jrai ta mơ̆ ñu lĕ. Sang Jrai ta mơ̆, wai lăng đang Jrai ta mơ̆. Mă ngăn pơyơr ană Jrai ƀe ta mơ̆. Ƀu ôh Yuan mŭt čô rô ôh ñu lĕ. Jrai sel luč. Ơ ayŏng adơi, anŭn ih ƀuh met wa. Nač Yuan ih thâo, Yuan ñu thâo hmâo tơlơi đaŏ, či nao mŭt kơ ih. Yuan hmâo tơlơi đaŏ ôh Yuan. Ih lăng Yuan sô, Yuan sô Jrai anŭn. Lu Yuan sô Yuan mơ̆. Ih ƀuh yơh. Sơ hơget Yuan ñu ƀu đaŏ. Yuan ñu tơpă thâo krăn Ơi Adai ôh. Yuan ñu lĕ pơjeh alat pŏng. Ih lăng sa boh tỉnh anŭn dua čô, tlâo čô đôč đaŏ, ih ƀuh yơh. Yuan ñu. Tơm anŭn Jrai Tây Nguyên ta soh đaŏ. Tây Nguyên ta đĭ tơlơi, cao nguyên Jrai ta đĭ tơlơi đaŏ ñu mă thŭn ƀơi. Thŭn 2001. Mă mơ̆ng truh anai. Mơnuih rơbăn, rơbăn, rơbâo, rơbâo, anăm ană ƀôn sang ta đaŏ kơ. Ƀuh mơ̆. Ƀiă mơnuih đôč hmâo đaŏ. Đa amĭ ama hmâo đaŏ, đa ană đaŏ, đa amĭ ama đaŏ, ană hmâo đaŏ hmâo. Yua anŭn mơi mơdah kơ tơlơi yet lĕ met wa, ta ƀuh kơ tơlơi tŭm klŭm hăng tơlơi mơdah. Ră anai kơ ană ƀôn sang tơlơi anŭn. Yuan ñu tơm mă hơčô lu yơh, kơnơ̆ng mục sư. Ƀôdah hơblan hơwăt. Nao bưp pơ Hà Nội dih. Čông či prăk tơ ñu mơ̆ng prăk, ih pơyơr nao čem tơ ñu mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn kơnuk kơna công an hơnai ñu hŏk mơtam yơh, sang ƀơi ƀu hmâo anai jơnum. Ñu nao pơgŏ sang anŭn, nao čơ pơkiăng mă mơ̆ng anŭn bia anai sang jơnum. Tơ ñu brơi. Ih ƀuh yơh. Đaŏ anŭn rơngai, đaŏ tự do, mơak yơh ta ñu. Yua anŭn tơlơi mơdah anai, bơni kơ abih bang ƀôn sang hlâo, mơi kơ mơčih hăng tơlơi yet lĕ. Hmâo mơnit mông đung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi ruă ruê kơ tơlơi arăng trŭn. Dah tơlơi mă bruă hlâo kiăng pơčih anŭn mơi brơi ih lăng ƀiă kơtrĕč kơ tơlơi video hăng tơlơi Tổng thống Joe Biden trŭn ƀơi Hà Nội. Lơ 10, blan 8, blan 9, truh lơ 11. Anai lĕ jing lơ 12 mơi pơdah lĕ tơlơi pơhing anai ayŏng adơi. Đi ƀă. Brơi ta krăp mơ̆n. Các tổ chức quốc tế hoan nghênh việc Việt Nam phóng thích ông Nguyễn Bắc Truyển. Việt Mỹ nâng cấp quan hệ, Trung Quốc kêu gọi Mỹ bỏ tư tưởng bá chủ. Lãnh đạo Triều Tiên sắp tới Nga hội đàm với Putin. Đức tăng cường viện trợ cho Ukraine. Tưởng niệm. Tòa Bạch Ốc hôm 11 tháng 9 loan báo hãng hàng không Vietnam Airlines mua 50 máy bay 737 MAX của nhà sản xuất Boeing Mỹ trị giá 7,8 tỷ đô la trong lúc doanh nghiệp hai nước tìm cơ hội giao thương. Tòa Bạch Ốc nói sau cuộc gặp giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và Thủ tướng Việt Nam Phạm Minh Chính với lãnh đạo doanh nghiệp, Tổng thống và Thủ tướng hoan nghênh thỏa thuận mang tính bước ngoặt giữa Boeing và Vietnam Airlines trị giá 7,8 tỷ đô la sẽ hỗ trợ hơn 30.000 việc làm tại Hoa Kỳ. Boeing cũng có thỏa thuận với đối thủ. Đó, anh bay qua Sài Gòn. Từ Sài Gòn anh về lại Berlin. Dạ, anh đang ở Berlin đây. Bộ Ngoại giao Việt Nam và Bộ Ngoại giao Đức chưa phản hồi yêu cầu bình luận của VOA về việc ông Truyển được phóng thích sang Đức. Tổ chức theo dõi nhân quyền nói với VOA rằng việc trả tự do và buộc sống lưu vong của Nguyễn Bắc Truyển là điển hình của chiến thuật cực kỳ cay độc mà chính phủ Việt Nam sử dụng để làm chệch hướng áp lực khi được kêu gọi làm điều gì đó về nhân quyền trước chuyến thăm Hà Nội của một nhà lãnh đạo toàn cầu. Liên minh quốc Anŭn yơh adơi plơi pla, mông anai abih mông laih, hmâo mơnit mông mơ̆ng đung dơ̆ng kâo pap ñu abih bang hrơi anai dơ̆ng yơh hrơi tlâo dơ̆ng anai mơ̆ng dah brơi kơ ană ƀôn sang ta kơñăm kiăng mrô sa ta kơsem lăng tơlơi pơhing krăp hrơi ƀông ta ƀuh tơlơi diễn biến hàng ngày kơ tơlơi truh ƀơi lŏn anai. Yua anai kơnuk kơna Yuan ñu rŭng ai kơ abih bang bruă tơ ñu hmâo ngă, laih dơ̆ng abih bang hơdră tơ ñu mơdăp kơ bruă arăng, laih dơ̆ng ñu mă krư̆ kơ ană ƀôn sang wơ̆t kơ pul Yuan ñu mơsĕ ƀơh. Bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp yơh.